Maitei rory, mba'éichapa. Jahechamíta ñane rembiaporã ko ára pegua. Ñamba'apóta ñane arandukápe togue poteĩpa mbohapy guive poteĩpa irundy peve. Ñepyrũrãite jahambogue upépe jahecháta hína peteĩ YouTube rupive peteĩ ta'anga ryrýi. Jépa. Antes de ir a la página del libro, página 63-64, entonces vamos a abrir un enlace de YouTube para ver un video y prestar mucha atención a la canción. Néi, upéi jaháta ñane rembiaporãme, jaguereko hína péicha. Oĩ hína ápe yvy tove, jahechukátama peẽme, he'i péicha, ajépa. Ápe he'i oporandu ñandéve hína Emiliano R. Fernández rehegua marandu, ajépa. Moõpa hi'ára reñói, dónde nació, araka'épa hi'ára recha, cuándo nació, ituvakuéra, sus padres, oiko oho piko ñorairõhápe, si se fue a la guerra, hembiapokue, sus obras, verdad. Piden algunos datos. Upeva'erã che aguerahakáta peẽme ápe hína y hembiasakue, ajépa su biografía. Ápe jaguerekopaite hína, jahecháta hína ápe moõpa heñói, araka'épa heñói, ajépa moõpa, ápe he'i heñói hague Kurusu Isabel Concepción-pe, ápe oĩ ára heñói hague. Ha upéi avei oĩ hína emoñe'ẽmívo, ko'ápe ñamoñe'ẽrõ jatopáta hembiapokue. Avei ipahaitépe he'i moõpa ha'e omano, omombe'u avei ñandéve oho hague Cháko ñorairõhápe, ajépa. Upéi jareko hína peteĩ hembiapokue peteĩ purahéi hérava Rojas Silva rekávo, ajépa. Upéva he'i péicha, dice así, Jaku'éke Paraguái og̃uahẽma ko la hora, jahamívo jaheka Rojas Silva retekue, ñavengáne katuete umi cobarde ojapóva, anichéne opuka guaikuru ñanderehe. Taheja che sy che ru taheja opa hejáva, ko la patria rayhupápe tamano jechave. Kóicha oiméramo en peligro seriamente amenazada, aipota voi che renói aservi hag̃ua ichupe. Naiporãi esta amenaza sapukái en la frontera, umi cobarde asesino guaikurúpe jeropy, jaipyso katu en el Chaco tricolor ñane bandera, ha iguýpe jaje'ói umi intruso ñamyendy. Jajapi sorpresa lado Rojas Silva upépe oiméne ñane hermano infortunado juka vai reiete, ivengárõ ko jaháta ñag̃uahẽne ñag̃uahẽne ha jaguerúne avei ko'ápe más que sea ikanguekue. Paraguái rehe ojapo umi indigno ojapóva ohechava'erã avei castigo umi ava ñag̃uahẽne aipo La Paz-pe tosoro la osoróva jahapýne umi salvaje Rojas Silva ñavenga. Aretéma umi pombéro ñande apére oikóva, ñande ao cada ko'ẽme ñanepichãi manterei ha ko'ág̃a ombojo'a con el crimen ojapóva ñane hermano oasesina ñande ypýpe katui. Ha péicharõ piko ñande tĩndy hápente jaikóvo ñaimo'ã jareko'ỹva suficiente korasõ, ma'erãpa mbokaita jaipota rei jaikórõ ñaimo'ã katu mitã cháke pukúpente jaiko. Tekovéma ñañemoĩ jaikuaa el patriotismo ñambopyahu jey hag̃ua ku picada ymaguare. Ikatu ñaimemimi heredero del heroísmo anichéne ñamotĩ ku guarani ñande ypykue. Ipochýne umi tuja lopere lopekue opytareírõ, amoite sorpresa ñúme tuvy oñehẽva'ekue. Iporãnte jaje'ói ha pya'e voi ikatúramo, jajuhúne gueterei Rojas Silva ruguykue. Ore rendy katu para este sacrificio, ore jyva naikangýi si la patria oikotevẽ, oimeháicha paraguayo rohura su servicio como nieto de los López romanórõ hendive. Néi, péicha upéicharõ jahecha peteĩ hembiapokue hérava hína Rojas Silva rekávo, péva ohai ha'e oikombogue pe ñorairõ Cháko. Ha ápe jareko tembiaporã. Ñambohovái purahéi rupi, verá, respondo en base a la canción. Moõpa ojehóta, ajépa, hasta dónde se va a ir, ajépa, ojehóta oñevenga hag̃ua Rojas Silva rekávo, ajépa. Ma'erãpa ojehóta oñevenga hag̃ua Rojas Silva jejuka haguére, asesinato de Rojas Silva. Mávapa guaikuru kuéra purahéipe, a quién se refiere, he'i hína ko'ã boliviano kuérare, por los bolivianos. Moõpa oiko Sapukái, amoite Fortín, en la frontera, ajépa Chaco otro lado. Mba'e naikangy ñane retã oikotevẽrõ, ñande jyva ajépa ñande naikangy. Si la patria necesita, están a su servicio sus hijos, ajépa. Ahai purahéi ahendúva y escribo de la canción escuchada. Mba'e porã. Lo bueno que podemos rescatar de la canción. Ajépa. Vamos a buscar cosas buenas ya. Por ejemplo, el patriotismo, tetã rayhu. Ha mba'e vai, todo lo negativo, ajépa. Ojejuka, oñeasesina, ñorairõ, guerra, verdad? Todos los aspectos negativos. Néi, pépe upéicharõ ñane rembiapo ko ára pegua. Aguyje.